an níl lá tá na thomthóirí a réiteach de bhhabhta vótála. Bei duine eile a fágáil le tí. Ach, idir a dáling, tá tinnis óil Aingeal. Nis se chrí. Mas tú ce ar sin? Nach cuma. Dis cear go leor. Be tú geartan is cin bommite? Cheap mé nach leabharach sorach lom a ríis go deo. Cálín deasaí, cá mar rá. Rita? Se. Cheap si gur cuasa grá a tastal bim. Agus thir siar meisce tú? Chuir. Ó, braham lag. Siadam gur thir de te lei síos tamil. Aingeal, múl tú cear go leor bhfuil? Tá póit arm. Braham lag. Póit, i be? Se. Cá tú thugad go ré mar sin an chud eile an lá. Tuisce? Gur maithagad. Martin, cad ar siúlan sa his tigigad? Go do chóirtú bhí me. Tá Aingeal bhacht leachíach. Well, lig dí má tá. Snobby a curisteach hirte. Níl se chuiristeach orm. Shalin, Anish, a Martin. Aingeal, ní fioch muinean dá laid a go meiste. Cin fá sin? Maná da ní sin. Yen hedís ein rod in éiger le fear a gáilt. Ein rod in éiger. Rita, Kan sa? bhí me cant le hangeal. Agus? Jo cheart idir réile he bheith gálan é. Is Colleen mór I Aingeal. Thóí tú go leor troblaide. Master. Massam. Ach, ní raibh seach a ggéar cabhrú. Tá sorach a crosta leat. Ach, níl si fiúna go amach le mo chuine. Darren? Se, Darren. Ach, ba chuma leat amach rud a cinnt ar siúl leatra, ach níl. Bhfuil a clia? Cear go leor? Bhí me cant le hangeal. Se? Tá má búra faoin lein é. Ní ort sa bhíon locht. Ní mar sin a bhí se. Sinna dúirt me é? An your chrid ma thu. Tá má búra. So Rita tan locht. Rita? Sei, Rita. Mas tú bhfuil Aingeal cear go leor? Nach tú atá bór a fuhí? Tá droch fóte ag réitúr. Nach am mé bhfuil bhran rúd céan orm hain. Éist Anish an sa lamsa wóchil. An le Aingeal atá tú chalamach nó lamsa. Leatsa, Sin a cheappas a chomá. Stásúla gom go méid an méid sin sa léir agus sin a bhótála nacht. Tá teannas mór sa teach le coppla lá nuas. Ach cé a bhééis híos leis a teannas sin agus an bhótála dine. Is gar go mééis agan. Rita. Saracha. Rita. Aingeal. 14?
Aingeal. Tá cóscóir in isán achas ag Aingeal atá focail Jerry. Níl cumar ó waithil scéal de Rita. Aingeal. Aingeal? Tá gan neoril tú sin? Tá mé gur imimecht as náit seo ríise. Tá mar róhanam.